Batanggimin bilsi 5-ko niatode, ba nipilatode, an·ching nikna man·a, an·chingni Chief Minister, an·ching ramram samsam manderangna ka·sae bang·a dakchakanirangko, sorkarianiko ra·bae on·aha. Uni gimin angade ian changoba NPP sorkarinan an·tangde support ka·na chanchienga aro support-ba ka·gen. NPP chegen aro balwarangba namenga. Anga chanchia, ia Stevie M Marak, Ampati constituency-o chechongmotgen ine anga chanchia. Chinga mahilani gita chinga maiba ode government rika ong·ode chinga dakchakaniko man·gen aro chinga Focus Plus-ni gita dakchakaniko man·gen aro Focus-ni gita chinga wak ba do·o ba do·bok iarangko chinga mitamde man·aha, anga an·tangba man·jok. Chinga re·anggipa bilside chinga MLA-ba dongja aro dakchakanikoba man·ja. Ia 2023-o NPP balwa namonga. Maina songantion chinga re·ruri nianio balwa bang·batan nama. Ia changde da·ode bate NPP-ni balwade namenga, balwa balenga. Maidake agankugenmo. Da·ode ia South area-ode, South West-ode ia nambatenga NPP-an. Gipinna bate balwa nambatenga ine anga nikna man·a. Aro amba amgenmo. Aro ambaba amaigen. Anga ka·dongba ka·donga. Da·sala rally-oba anga a·bachengoni bon·ona chu·gimik anga bakko ra·na man·a. Aro gimikan mande da·salo bak ra·toka ine anga bebe ra·a aro ka·donga. Gimikan sakantian re·angja chu·gimikan bak ra·tokaha. Batanggimin bilsi